5 juta ghulâ, Pak. Molaè ghi' serlo nyaè, aku rajâ, masyaallah, jhâ' ngala du kadhâr polè pèssè. Iyâ, napa bhunten? Iyâ, nggak tahu, iyâ. Orèng mon la nambhâ' ka rèng towana, Cong. Sortè ka rèng towana, andi' pèssè caotan 10, kabisaghi kambun bânnè. Èkowa bân ghuru. Bâgi kambun ibu. Terros mangkèn cekka' nèka dhâbu. Soghi, Bu. Bhunten. Ta' soghi. Ta' andi' sabâ. Bhunten. Ta' andi' motor. Bhunten. Andi' sepèda? Èngghi. Andi' sepèda, jhâ' paè. Tapè sepèda bekas ka'dinto. Arèya, Cong. Ka rèng towa sè tal-bângal. Ghâs nang ka mandhi duwâna, iyâ mandhi, Dek. Mandhi ghâs nang. Èberri' kakaramatan. Ghâ' la teppo ghândhong. Mon adu'a, èrabuwi bân Kanjeng Nabi. Ghi, 70 bânnè adu'a, Habib Soleh Tanwun adu'a, yang diibaratkan bagaikan petir dahsyatnya, malah lebih dahsyat dari petir, du'ana Habib Soleh Tanwun. Pas embu'en bâ'en bi' adu'a, "Ya Allah, Sofi." Jhâ' ngalbângan, gitu. Mon terro dhâddhi rèng sèjâ. Bâdâ kanto kè moso bân matowana ta' tao kè. Ngadan Sofi kè. Istidraj, sonak bân Pangèran. Biyasa cerrè' rowa. Coba èghuna sè bângalan ka rèng towana, saporana gitu. Sè bângalan ka matowana, èghuna. Mon ta' cerrè' bâthok, ro. Iyâ. Enten bâdâ ka ghulâ, malarat, ya. Nah, bisa sogi aja. Iyâ. Bân terros sogi. Èngghi, torè bâli ka toju'. Korban, molod, jhâ' ka Kanjeng Nabi terros ka rèng towana. Dhâddhi napa? Nèka juwâlân dhâng, anu, juwâlân dhâng ghuli mangkèn, lambâ'. Eppa'na, Bu. Benar. Opè nèka. Iyâ, remma. Kita bâbâri' pèssè lapan. Ghândhu ibu nèro, terros ghâmè ibu, mangkèn bâri' ghândhu rato, Pak. Bu, benar. Sudah sogi. Sogi mangkèn. Artèna? Nengghâ rèng towa. Èngghi, Pak. Duwâ' tembu ka langngè' ka bèbèt ka bân ghuru. Yamini bân malaèkat. Mon orèng sè èsto ka rèng towa, jhâ' mangkèn ka para hadirin bângalla bâtthokana ka rèng towa. Sènga' towa, yâ. Wah, ghuru ngajhi wa polè, Cong. Sapa sè matao bâ'na alif ba rowa? Nawaitul wudu'a rowa. Kan tao ghuru ngajhi, Bang? Iyâ. Nawaitul wudu'a rowa duwâ' napa rowa? Niat apa rowa? Mana wudu, ya. Nawaitul ghusla rowa. Li raf'il hadasil akbari. Niat ngala' apa rowa? Oh, iyâ, iyâ. Lagi jâ lamon ngala'. Arowa, apa lagi nawaitul ghusla? Li raf'il hadasil akbari. Coba, boleh? Apa? Coba. Sip. Mandi lagi. Bahkan mau tak terlalu kali, mandi sekalian. Tako' marè, mon ta' èbârâi kan tuku, tako' ta' tao bâdâ orèng tayammum. Tayammum rowa apa tanang, Bu? Terkadang asbar dè', akbar dè', iyâ, Bu. Nèka, iyâ, tako' anu, mon ta' èbârâi, sèpa, Pak? Ghâllu marè Isya bân marè, oma marè bâdâ. Waduh, bâdâ marè polè. Ghâllu kan du kalè la. Sobbhu la, sobbhu mandiya. Tadâ' bân sè binè, dâ' maca sobbhu, yâ la, ko' sobbhu, kuat. Sobbhu polè. Enga' itu, yâ. Iyâ, iyâ, ka rèng towa, ka matowa, enga'. Wah, ghuru ngajhi polè, wah. Ghuru ngajhi, dong. Ghuru ngajhi, dong. Ih, tao bân. Tukang hadrai. Tao, gawe ta' tao ghuru BH, yâ. Yâ, bâri' cap karawang ghuru ngajhi, dong. Kopi bânnya', dong. Mara mènta BH, sè ta', sè marè nawaitul wudu'a li raf'il hadasil. Yâ, sajân sadhâjâ. Ghuru ngajhi, mon kopi. Ngghi, mboten? Dhâri kabar hadis sè mator nèka mata. Orèng ghulâ bânnè bâdâ nambiyân. Nèka sè bâdâna kapan rè sampèyan ngajhi-ngajhi. Kabhendhârân kakè komodane binè, Pak. Ghâghâ bâko, andi' panghasilan 300 sè plastik, èkabâlâ 50. Mara. Bâdâ apa 250 nèka? Enjâ' kios, nanti orèng mon jujur pojhur, orèng ta' jujur ta' pojhur. Cekka mon èhlas, Pak, udah, udah, mbah ghulâ, seneng ka kios nang. Bajisan. Ghulâ settèlè nèka. Orèng mon lebbâ', lebbâ', mon orèng ta' lebbâ', ta' lebbâ'. Mon ngajhi dâ' ngètèng ta' kala ka malèng, kok sè ngajhi malèng kan itu. Dan mbah, ketemu jâ' dârèng bânnè. Orèng mon open opa', orèng mon ta' open ta' kèra opa'. Kan nyaman, nih. Embiyan open ka sapè-sapè koros, èopènè nè carbuk, bân jhâmoè, èberri' duwâ ghâjâ, pa' bulân, ketepper, opa' rajâ. Binè dâ' iyâ kèya, opènè dhiyâ, koros, binè, dârâ sè terro lempowa, can romatan. Bherri' ghulâ, ghulâ. Malem satè. Iyâ, iyâ, malem lè sorè rowa. Malem satè. Iki la lempo. Ghellu. Noyo yone terro lempowa. Bi' bân bherri' grogi belolo. Adâ' kangkong, adâ' mècrèt yone. Yèn karè tolang. Jarè ngettè' dong. Ghâghâ mangan entar sama. Nyaman. Iyâ, 3 bulân apa ngettè'. Tombang ghâghâ ngettè'. Bâdâ buru. Kadhâng-kadhâng rèng binè rong nèngghu ngarep sè lakè kadhâng. Apa ngarep apa enjâ' bâdâ iyâ. Ngettè' pas buru. Iyâ. Mon ngettè' sè binè mundur. Mangkana ajhâr bân ajhâr ka sèrè. Aduh, aduh. Ajhâr Saudin, penting. Iyâ, aduh, di pantat, mandi, bân sorban, bân. Iyâ, pas, bân sorban, udah ketel, bân. Sawan bisa, oh. Penting romain, lo. Silat penting. Tahu di bini ngettè', ah. Ini lo, betul. Punya taruh, kawan. Ngghi napa bhunten? Mon èghâghâ ngettè' ro, Cong, bâ'na mundur sedekah. Pasang kuda-kuda. Iyâ, iyâ. Ghâghâ ngettè', iyâ, tegghu' karo ca'èna. Utang budi mawon mau, iyâ. Iyâ, mano ca'èna ngettè', iyâ. Notot. Nyaman mon notot. Los. Gitu, ya. Enggak, gua motor, ya, enggak. Aduh, kok bagian Bapak benar lagi, tak toju. Ceplok, kok. Ngalami gendung, tak toju. Tokar biasa. Ya, benar. Kita dua, apa lu santai, kayak kita kok gini, santai. Atau kari, iya, kok. Malam gendung yang balik lagi, ini. Bukan benda, kok. Atau kari, gendung, atau kari, ya. Kayak gini, ya, iya. Ento ka Gus Dodong Rahman, ta' padâ, ya. Ngebel ka kampongnga, kan merot orèng. Lah, sè molja ento, biasa tokar, ya. Ngghi, lho, bhunten. Sebi, sebi, sebi. Matowa dâ' iyâ, soro-noro. Jadi ngaghi bân Yuni, bân Yuni. Kan Yuni bân Yuni, pemain, nyari Sofi setia. Iyâ, Yuni jâgâ gawang. Iyâ, iyâ. 12 penalti ditendang, adâ'-adâ' ro' lopor. Tepa'na gawang, offside. Iyâ. Kalau anu, boleh kan iyâ. Iyâ kok, offside. Ana, adâ' Yuni, tepa' salamas. Mikir, mikir. Iyâ, kere-kere. Napa bâdâ? Terro panoro' Gus Dudung, ghi. Tapè Gus Dudung terro lèma', ghi. Bâdâ di pesèsan apa? 10 ghun. La, noro' Abdurrahman, ghi. Muda Abdurrahman. Nungguan, la. 1 juta la paspor, ghi, kan, ghi. 2 juta, ghi, la. Anu, ghi, la. Tas-tas ro kabbhi bân seragam, ghi, la. Karè 7 juta, la. Kan nyaman, jâ' noro' Abdurrahman. Jâ' noro' Gus Dodong, noro' lèma', Abdurrahman 10 mangkat. Ini sahabat, wah, bentar, ro, mati, mati. Paling di tangkok, terbang, kok, dong. Kan mulai jubah, wi, kok. Kan dia di Mekah, lah, mulai leng-leng di Mekah, lima, bentar. Dia nggak tahu, ya? Cek, anu, cek, anu. Kan bâdâ rè, korang lebbi bân ngampong. Arè sejjhâm, loh. Ongguwan sè ngabellu, ah. Ngasang-ngasang. Kan sejjhâm, lah. Ta' rogi lawan ini. Ongguwan pada rogi, enten nèka, mapan. Ghulâ sè nèko anu, Gus. Nèko dâremma paromatan. Aku. Ghellâ' ghulâ mènta dhibi'. Ngibâ roko' dhibi', dhâbuna Abah. Bâ'na roko', bâ'na roko' dulu. Ngibâ dhibi' roko'. Kèng towan mangartè, bherri' ghulâ. Iyâ. Nyaman bherri'na lè, Mang, iyâ, todus, Bu. Apa nyoba, apa enjâ', ta' tao iyâ, iyâ. Apa ghilâ lè, Mang, kan, ta' tao iyâ, iyâ, todus. Iyâ, betul. Bâdâ, yâ, Bang, asal ghilâ, kok, kalau. Dan, betul, sering, ini berokok. Oh, roko' dhâbuna Abah, bâ', tokang roko', mon konjhângan orèng, ngibâ, dong. Tako' teppa' ka towan roma, cerrè'. Kèlo' tolong, gitu. Moghâ-moghâ bâdâ manfaat, amin. Akhirul kalam, pon satengnga sanga', pon cokop, tako' mbentar ka kebbhun kopina, ngèrèng pas marèna mangkat. Mon bânnya', kèrèmè Gus Dudung, jhâ' loppa, Drahman polè. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.